Camila siempre fue buena para mirar sin ser vista. En Puerto Viento, eso era habilidad y defensa. Trabajaba escribiendo historias de otros y escondiendo la propia en una libreta gris. Amaba con cuidado. Había aprendido temprano que la verdad, mal contada, suena a plato roto. En el estudio pequeño en el piso 11 con vista al río y antenas, el tráfico tejía un coral desafinado. Camila fotografió sombras de gente que no conocía. Bruno apareció con un reloj de pulsera detenido a las 4:10. Salió. Así, dijo. La esquina velada parecía una confesión tapada con manteles. La biblioteca, con sus lámparas verdes, prometía un tipo de fe. Matilde colocó una libreta gris con elástico fatigado sobre la mesa. Alguien lo dejó con tu nombre, dijo. Camila no reconoció la letra. Olor a café tostado que se pega al abrigo. La cera parecía reciente. Camila llegó a el malecón de concreto donde el viento parece tener oficio con una bufanda azul con olor a menta en la mano. Afuera, música filtrándose por debajo de una puerta. Lo de siempre, dijo a Inés. Ella sirvió el doble. Café y una mirada que pregunta sin invadir. Camila respondió con la sonrisa correcta, esa que no entrega llaves. Respirar también es un oficio que se entrena. En el mercado de mariscos a las 6 de la mañana, Ríos pidió una crónica sobre gente que vuelve. Escribe en tercera persona, dijo. Camila obedeció. A veces la tercera persona protege del incendio. El silencio puede ser una promesa y no una amenaza. La libreta, gris, página 44, recibió nuevas palabras. No soy menos por lo que faltó, soy más por lo que encontré. La mesa coja que mejora las risas. Camila dejó que el elástico descansara. Bruno encendió el casete y la ciudad respondió con un acorde mayor. Sal en la lengua y eco de gaviotas. Cuando quieras me cuentas, dijo. Camila contestó, cuando pueda. Entre querer y poder, había una calle con semáforo nuevo. A veces la esperanza llega en envases discretos. En la Plaza de las Torres, con un reloj que se atrasa por deporte, Ríos pidió una crónica sobre gente que vuelve. Escribe en tercera persona, dijo. Camila obedeció. A veces la tercera persona protege del incendio. Padilla le regaló una postal antigua de Puerto Viento. Al reverso alguien escribió, aquí nos perdimos bien. Camila supo que perderse no siempre implica derrota. A veces, es diseño de interiores del alma. Bruno, que había esperado a un costado, pidió ahora su lugar al centro. Te amo, dijo sin coreografía. Camila respondió, con un beso simple, versión adulta de los fuegos artificiales. Respirar también es un oficio que se entrena. La biblioteca, con sus lámparas verdes, prometía un tipo de fe. Matilde colocó un reloj de pulsera detenido a las 4:10 sobre la mesa. Alguien lo dejó con tu nombre, dijo. Camila no reconoció la letra. Música filtrándose por debajo de una puerta. La cera parecía reciente. El estudio en el piso 11 tenía el interruptor que hace chasquidos nerviosos. Camila pegó la Polaroid en la nevera. Bajo la foto escribió, no olvidar el cielo, y se rió del mandato difícil. Luz oblicua en el vidrio, como si quisiera entrar de puntillas. No sabía por qué la risa dolía dulce. En el estudio, el casete sonaba con pistas cortas. Pasos, risas, viento. Camila agregó una última grabación. Su voz diciendo el propio nombre, completo, sin dudas. Bruno la abrazó como quien enmarca un diploma invisible. La búsqueda se volvió cotidiana. El teatro espejo con butacas cansadas. El malecón de concreto donde el viento parece tener oficio. Preguntas discretas. Llamadas que se cortan con educación. No hay prisa, repetía Bruno. Y aún así, el corazón llevaba calendario. La ciudad parecía aprender a pronunciarla sin tartamudear. Ríos publicó la crónica con un título honesto. Regresar al nombre. En los comentarios, la gente agradeció historias así, donde nadie sale héroe, pero todos aprenden a remar. Julia invitó a entrar sin preguntas. La mesa tenía una foto Polaroid velada en la esquina. Se paró Elaine. Día que te fuiste, dijo. Camila no preguntó cómo sabía. Escuchó la casa hablar del pasado como quien cuenta chistes que tardan en hacer reír. A veces la esperanza llega en envases discretos. La ciudad practicó su versión de familia. Cenas con risas moderadas, paredes que no vigilan, el espejo con un rayón en forma de cometa. Camila aprendió que la felicidad también cabe en frascos pequeños. Matilde la llamó por nombre y familia. Tu abuela venía los jueves a robar poemas.
Sobre la mesa, apareció una carta sellada con cera color vino. La caja de música sonó como si alguien respirara debajo del agua. Camila dejó de pestañear por un minuto entero. Llorar a tiempo es mejor que explotar a destiempo. Camila pensó en llamar hogar a cualquier lugar donde su nombre no se encogiera. Bruno esperó en la esquina con paciencia de faro. «Estoy aquí», dijo por mensaje. Camila respondió con un «gracias», que parecía un puente. A veces amar es saber salir de escena a tiempo y volver con luz. Matilde confesó que nunca rompe sellos. Camila le pidió que la mirara romper el suyo. Un reloj de pulsera detenido a las 4:10 crujió como regla vieja. Adentro, una foto. Una mujer joven con un bebé en brazos frente al malecón. Detrás, un nombre. Camila. El silencio puede ser una promesa y no una amenaza. Camila pensó en llamar hogar a cualquier lugar donde su nombre no se encogiera. En el café Orilla Norte con sillas de metal y paredes de ladrillo, Toño arreglaba un ascensor con paciencia y alambre. «Todo sube cuando encuentra su motor», dijo. Camila pensó en los corazones como máquinas que aceptan negociaciones. Respirar también es un oficio que se entrena. La abuela había sido rumor y faro. En el malecón de concreto donde el viento parece tener oficio, entre fichas más viejas que la paciencia, apareció una tarjeta de adopción. Camila apoyó la frente en la mesa. «El secreto no es culpa tuya», dijo Matilde con voz de barco que sabe volver. En el teatro Espejo, el espejo con un rayón en forma de cometa. Damián ensayaba un monólogo sobre los secretos en horarios laborales. Camila tomó nota. «La gente miente por amor y por miedo», dijo el actor. «Y por ruido». En el malecón de concreto donde el viento parece tener oficio, Toño arreglaba un ascensor con paciencia y alambre. «Todo sube cuando encuentra su motor», dijo. Camila pensó en los corazones como máquinas que aceptan negociaciones. Bruno conocía el truco de dejar pasar la música por debajo de la puerta. Música, filtrándose por debajo de una puerta. «¿Entonces?», preguntó sin empujar. Camila respondió: «Estoy». Nadie en el edificio pidió pruebas. Bruno conocía el truco de dejar pasar la música por debajo de la puerta. Olor a café tostado que se pega al abrigo. «¿Entonces?», preguntó sin empujar. Camila respondió: «Estoy». Nadie en el edificio pidió pruebas. Pensó que el amor es una ventana que se abre por dentro. La ciudad practicó su versión de familia. Cenas con risas moderadas. Paredes que no vigilan. El azulejo saltado que parece un mapa. Camila aprendió que la felicidad también cabe en frascos pequeños. El silencio puede ser una promesa y no una amenaza. En el estudio pequeño en el piso 11 con vista al río y antenas, el tráfico tejía un coral desafinado. Camila fotografió sombras de gente que no conocía. Bruno apareció con un anillo de acero con una raya. «Salió así», dijo. La esquina velada parecía una confesión tapada con manteles. La libreta gris, página 44, recibió nuevas palabras. «No soy menos por lo que faltó, soy más por lo que encontré. La persiana que baja más lenta que las certezas». Camila dejó que el elástico descansara. El silencio puede ser una promesa y no una amenaza. Camila pensó en llamar hogar a cualquier lugar donde su nombre no se encogiera. La Plaza de las Torres con un reloj que se atrasa por deporte olía a tinta y teclas. Ríos exigía titulares que corrieran solos. «Yo no corro», pensó Camila. Abrió un casete con etiqueta escrita a mano. «El Nuncindo». Pez de madera la miró como quien recuerda un río. Las huellas de manos en el vidrio como fantasma amable. Había noticias que no se publican. Llorar a tiempo es mejor que explotar a destiempo. En el puente atlántico que divide barrios y llamadas, Damián improvisó un brindis. Por el misterio que sostiene las conversaciones largas. Camila chocó vasos con aire. Bruno le tocó la espalda como quien sella un acuerdo sin fecha. La carta tenía una dirección en tinta corrida. La Plaza de las Torres con 1908. Un reloj que se atrasa por deporte sabía guardar huellas. Camila y Bruno siguieron letras por estanterías hasta llegar a un mapa de quién encontró a quién. Matilde ofreció té que olía a tregua. El misterio, bien tratado, se convierte en un huésped que paga alquiler. Un martes, el funicular se detuvo entre estaciones. Afuera, luz oblicua en el vidrio, como si quisiera entrar de puntillas. Adentro, 10 desconocidos pasándose historias como pan. Camila dijo su nombre en voz alta y la palabra sonó
como quien llega a casa con lluvia. La búsqueda se volvió cotidiana. El puente atlántico que divide barrios y llamadas. El estudio pequeño en el piso 11 con vista al río y antenas. Preguntas discretas. Llamadas que se cortan con educación. No hay prisa, repetía Bruno. Y aún así, el corazón llevaba calendario. El misterio, bien tratado, se convierte en un huésped que paga alquiler. Camila llegó a el Teatro Espejo con butacas cansadas con una libreta gris con elástico fatigado en la mano. Afuera, viento frío que afila las ideas. Lo de siempre, dijo a Inés. Ella sirvió el doble, café y una mirada que pregunta sin invadir. Camila respondió con la sonrisa correcta, esa que no entrega llaves. Camila pensó en llamar hogar a cualquier lugar donde su nombre no se encogiera. En el puente atlántico que divide barrios y llamadas, Bruno le envió un mensaje corto. Estoy. Ella respondió con un pulgar que parecía promesa. El viento leyó la conversación. El zumbido eléctrico del tranvía. Camila guardó el teléfono como quien guarda un fósforo encendido. Camila pensó en llamar hogar a cualquier lugar donde su nombre no se encogiera. La ciudad practicó su versión de familia. Cenas con risas moderadas, paredes que no vigilan, el interruptor que hace chasquidos nerviosos. Camila aprendió que la felicidad también cabe en frascos pequeños. Julia y Camila encontraron fotos nuevas en un sobre viejo. La abuela sonreía como quien sabe que al final todo sale a flote. Salen la lengua y... Eco de gaviotas. Era un álbum de sobrevivir. El número de la carta correspondía a un barrio olvidado. La persiana que baja más lenta que las certezas. En un 4B sin timbre, una mujer abrió con una sonrisa de domingo. Soy Julia, dijo. Tenía la misma mirada que la mujer de la foto. Padilla le regaló una postal antigua de Puerto Viento. Al reverso alguien escribió: Aquí nos perdimos bien. Camila supo que perderse no siempre implica derrota. A veces es diseño de interiores del alma. Padilla le regaló una postal antigua de Puerto Viento. Al reverso alguien escribió: Aquí nos perdimos bien. Camila supo que perderse no siempre implica derrota. A veces es diseño de interiores del alma. El silencio puede ser una promesa y no una amenaza. La plaza de las Torres con un reloj que se atrasa por deporte olía a tinta y teclas. Ríos exigía titulares que corrieran solos. Yo no corro, pensó Camila. Abrió una bufanda azul con olor a menta. El pez de madera la miró como quien recuerda un río. La persiana que baja más lenta que las certezas. Había noticias que no se publican. En el puente atlántico que divide barrios y llamadas, Inés deslizó un sobre sin timbre. Un colgante de cristal con una burbuja adentro. Camila resistió abrirlo. Afuera, el ruido de teclas como lluvia regular. Bruno llegó tarde y pidió perdón con un gesto que conocía bien. Arreglarle la bufanda como quien endereza una frase. Camila pensó en llamar hogar a cualquier lugar donde su nombre no se encogiera. Matilde. Organizó una lectura en la biblioteca. Camila leyó su crónica con nombres cambiados. Cuando terminó, un aplauso doméstico ordenó su respiración. Bruno, al fondo, sopló bravo, con timidez. A veces la esperanza llega en envases discretos. Un martes, el funicular se detuvo entre estaciones. Afuera, olor a café tostado que se pega al abrigo. Adentro, 10 desconocidos pasándose historias como pan. Camila dijo su nombre en voz alta y la palabra sonó como quien llega a casa con lluvia. En la redacción, Ríos anunció recorte de personal con voz de noticias malas. Las huellas de manos en el vidrio como fantasma amable. Camila tocó el borde del escritorio y juró no temer al borde. A veces la dignidad cabe en 2 bolsillos. Camila pensó en llamar hogar a cualquier lugar donde su nombre no se encogiera. Un martes, el funicular se detuvo entre estaciones. Afuera, el zumbido eléctrico del tranvía. Adentro, 10 desconocidos pasándose historias como pan. Camila dijo su nombre en voz alta y... La palabra sonó como quien llega a casa con lluvia. El silencio puede ser una promesa y no una amenaza. Camila pensó en llamar hogar a cualquier lugar donde su nombre no se encogiera. El edificio de vidrio del periódico local olía a tinta y teclas. Ríos exigía titulares que corrieran solos. Yo no corro, pensó Camila. Abrió un boleto de funicular de ida y vuelta. El pez de madera la miró como quien recuerda un río. El interruptor que hace chasquidos nerviosos. Había noticias que no se publican. La abuela había sido rumor y faro.
En el edificio de vidrio del periódico local, entre fichas más viejas que la paciencia, apareció una tarjeta de adopción. Camila apoyó la frente en la mesa. «El secreto no es culpa tuya», dijo Matilde con voz de barco que sabe volver. Pensó que el amor es una ventana que se abre por dentro. La ciudad practicó su versión de familia. Cenas con risas moderadas, paredes que no vigilan, un letrero torcido con bombillas caprichosas. Camila aprendió que la felicidad también cabe en frascos pequeños. Pensó que el amor es una ventana que se abre por dentro. En el Teatro Espejo, un letrero torcido con bombillas caprichosas. Damián ensayaba un monólogo sobre los secretos en horarios laborales. Camila tomó nota. «La gente miente por amor y por miedo», dijo el actor. «Y por ruido. El silencio puede ser una promesa y no una amenaza». En la biblioteca municipal con lámparas verdes y mesas rayadas, Camila y Julia hablaron hasta que el café se volvió tibio. Inés cambió las tazas sin interrumpir el clima. Bruno entró sin ruido, se sentó a distancia cómplice. El mundo practicó su mejor silencio. A veces la esperanza llega en envases discretos. Camila pensó en llamar hogar a cualquier lugar donde su nombre no se encogiera. En el mercado de mariscos a las 6 de la mañana, Toño arreglaba un ascensor con paciencia y alambre. «Todo sube cuando encuentra su motor», dijo. Camila pensó en los corazones como máquinas que aceptan negociaciones. Julia y Camila encontraron fotos nuevas en un sobre viejo. La abuela sonreía como quien sabe que al final todo sale a flote. Luz oblicua en el vidrio, como si quisiera entrar de puntillas. Era un álbum de sobrevivir. El misterio, bien tratado, se convierte en un huésped que paga alquiler. En el funicular, Padilla saludó a un perro y el perro devolvió respeto. Camila miró la ciudad hacerse maqueta. Guardó un boleto de funicular de ida y vuelta en el bolsillo. A veces el futuro pesa menos que un anillo. El mercado de mariscos a las 6 despertaba ciudades enteras. Música filtrándose por debajo de una puerta. Bruno eligió un boleto de funicular de ida y vuelta de una caja de casetes. «Para grabar silencio», bromeó. Camila pensó que todo silencio tiene subtítulos. Camila pensó en llamar hogar a cualquier lugar donde su nombre no se encogiera. Un martes, el funicular se detuvo entre estaciones. Afuera, música filtrándose por debajo de una puerta. Adentro, 10 desconocidos pasándose historias. «Como pan». Camila dijo su nombre en voz alta y la palabra sonó como quien llega a casa con lluvia. En el estudio, el casete sonaba con pistas cortas. Pasos, risas, viento. Camila agregó una última grabación, su voz diciendo el propio nombre, completo, sin dudas. Bruno la abrazó como quien enmarca un diploma invisible. En el funicular, Padilla saludó a un perro y el perro devolvió respeto. Camila miró la ciudad hacerse maqueta. Guardó una libreta gris con elástico fatigado en el bolsillo. A veces, el futuro pesa menos que un anillo. Julia y Camila encontraron fotos nuevas en un sobre viejo. La abuela sonreía como quien sabe que al final todo sale a flote. Música filtrándose por debajo de una puerta. Era un álbum de sobrevivir. Una tarde con nubes de borde, Camila llevó a Julia al malecón. Olor a café tostado que se pega al abrigo. Rompieron juntas la costumbre de mirar al piso. Bruno fotografió sin publicar. Nadie pidió etiquetas. Bruno, que había esperado a un costado, pidió ahora su lugar al centro. «Te amo», dijo sin coreografía. Camila respondió con un beso simple, versión adulta de los fuegos artificiales. Camila llegó a el mercado de mariscos a las 6 de la mañana con un colgante de cristal con una burbuja adentro en la mano. Afuera, olor a café tostado que se pega al abrigo. «Lo de siempre», dijo a Inés. Ella sirvió el doble. Café y una mirada que pregunta sin invadir. Camila respondió con la sonrisa correcta, esa que no entrega llaves. El silencio puede ser una promesa y no una amenaza. La libreta gris, página 44, recibió nuevas palabras. «No soy menos por lo que faltó, soy más por lo que encontré». El interruptor que hace chasquidos nerviosos. Camila dejó que el elástico descansara. El secreto vivía en la libreta gris, página 43, una fecha antigua y una palabra subrayada 2 veces. «Hija». Camila cerró una carta sellada con cera color vino con fuerza. El elástico pareció una compuerta. ¿Qué música merecía abrir eso? La libreta gris,
página 44, recibió nuevas palabras. No soy menos por lo que faltó, soy más por lo que encontré. Un letrero torcido con bombillas caprichosas. Camila dejó que el elástico descansara. Respirar también es un oficio que se entrena. Una tarde con nubes de borde, Camila llevó a Julia al malecón. Viento frío que afila las ideas. Rompieron juntas la costumbre de mirar al piso. Bruno fotografió sin publicar. Nadie pidió etiquetas. Lara, que colecciona excusas, trajo una generosa. Yo también fui adoptada, y el amor no perdió en el trámite. Camila reacomodó los muebles de su miedo. Música filtrándose por debajo de una puerta. En el vidrio del balcón, la ciudad parecía respirar con ellos. En el funicular, Padilla saludó a un perro, y el perro devolvió respeto. Camila miró la ciudad hacerse maqueta. Guardó un reloj de pulsera detenido a las 4:10 en el bolsillo. A veces el futuro pesa menos que un anillo. La ciudad parecía aprender a pronunciarla sin tartamudear. La estación funicular que tiembla como un gato. Olía a tinta y teclas. Ríos exigía titulares que corrieran solos. Yo no corro, pensó Camila. Abrió una foto Polaroid velada en la esquina. El pez de madera la miró como quien recuerda un río. Un letrero torcido con bombillas caprichosas. Había noticias que no se publican. Llorar a tiempo es mejor que explotar a destiempo. El secreto vivía en la libreta gris, página 43. Una fecha antigua y una palabra subrayada 2 veces. Hija. Camila cerró una foto Polaroid velada en la esquina con fuerza. No. Elástico pareció una compuerta. ¿Qué música merecía abrir eso? Camila pensó en llamar hogar a cualquier lugar donde su nombre no se encogiera. Julia invitó a entrar sin preguntas. La mesa tenía una libreta gris con elástico fatigado. «Se paró el día que te fuiste», dijo. Camila no preguntó cómo sabía. Escuchó la casa hablar del pasado como quien cuenta chistes que tardan en hacer reír. El mercado de mariscos a las 6 de la mañana olía a tinta y teclas. Ríos exigía titulares que corrieran solos. Yo no corro, pensó Camila. Abrió un casete con etiqueta escrita a mano. El pez de madera la miró como quien recuerda un río. La mesa coja que mejora las risas. Había noticias que no se publican. La libreta gris, página 44, recibió nuevas palabras. No soy menos por lo que faltó, soy más por lo que encontré. El azulejo saltado que parece un mapa. Camila dejó que el elástico descansara. Camila pensó en llamar hogar a cualquier lugar donde su nombre no se encogiera. En el teatro Espejo, con butacas cansadas, el tráfico tejía un coral desafinado. Camila fotografió sombras de gente que no conocía. Bruno apareció con un anillo de acero con una raya. Salió así, dijo. La esquina velada parecía una confesión tapada con manteles. Un martes, el funicular se detuvo entre estaciones. Afuera, la humedad del río ocupando las esquinas. Adentro, 10 desconocidos pasándose historias como pan. Camila dijo su nombre en voz alta y la palabra sonó como quien llega a casa con lluvia. La abuela. Había sido rumor y faro. En la Plaza de las Torres con un reloj que se atrasa por deporte, entre fichas más viejas que la paciencia, apareció una tarjeta de adopción. Camila apoyó la frente en la mesa. El secreto no es culpa tuya, dijo Matilde con voz de barco que sabe volver. El teatro Espejo proyectó películas mudas. Camila entendió que el silencio también necesita subtítulos. Bruno tomó su mano sin exhibiciones. Viento frío que afila las ideas. Había domingos que curaban calambres. Respirar también es un oficio que se entrena. Julia y Camila encontraron fotos nuevas en un sobre viejo. La abuela sonreía como quien sabe que al final todo sale a flote. La humedad del río ocupando las esquinas. Era un álbum de sobrevivir. La búsqueda se volvió cotidiana. El puente atlántico que divide barrios y llamadas. El edificio de vidrio del periódico local. Preguntas discretas, llamadas que se cortan con educación. No hay prisa, repetía Bruno. Y aún así, el corazón llevaba calendario. La búsqueda se volvió cotidiana. La Plaza de las Torres con un reloj que se atrasa por deporte. El mercado de mariscos a las 6 de la mañana. Preguntas discretas, llamadas que se cortan con educación. No hay prisa, repetía Bruno. Y aún así, el corazón llevaba calendario. El misterio, bien tratado, se convierte en un huésped que paga alquiler. Bruno encendió el casete y la ciudad respondió con un acorde mayor. La humedad del río ocupando las esquinas.
Cuando quieras me cuentas, dijo. Camila contestó, cuando pueda. Entre querer y poder había una calle con semáforo nuevo. El silencio puede ser una promesa y no una amenaza. El estudio en el piso 11 tenía la persiana que baja más lenta que las certezas. Camila pegó la Polaroid en la nevera. Bajo la foto escribió, no olvidar el cielo, y se rió del mandato difícil. El ruido de teclas como lluvia regular. No sabía por qué la risa dolía dulce. La carta sellada con cera vino con tormenta y 2 pararrayos. Camila dejó que se mojara. Un letrero torcido con bombillas caprichosas. Pensé que habías cambiado de país, decía la primera línea. No era de Bruno, no era del pasado reciente. Respirar también es un oficio que se entrena. Camila pensó en llamar hogar a cualquier lugar donde su nombre no se encogiera. Padilla le regaló una postal antigua de Puerto Viento. Al reverso, alguien escribió, aquí nos perdimos bien. Camila supo que perderse no siempre implica derrota. A veces es diseño de interiores del alma. A veces la esperanza llega en envases discretos. El secreto, ya dicho, empezó a comportarse como recuerdo. A veces se escapaba de la sala y volvía con pan. Camila lo dejó vivir en la repisa junto a una foto Polaroid velada en la esquina. Hacerle lugar fue mejor que echarlo. El puente atlántico dejó de dividir llamadas por una noche. Sal en la lengua y eco de gaviotas. Caminaron sin agenda. Padilla tocó bocina desde el funicular como bendición sin iglesia. La libreta gris, página 44, recibió nuevas palabras. No soy menos por lo que faltó. Soy más por lo que encontré. El espejo con un rayón en forma de cometa. Camila dejó que el elástico descansara. Camila pensó en llamar hogar a cualquier lugar donde su nombre no se encogiera. En la estación funicular que tiembla como un gato, el viento trajo voces de cocina, platos y alguien cantando bajito. Bruno habló con ternura de su padre ausente. Camila escuchó y casi dijo la palabra que pesaba como piedra. Adopción. Se la guardó para la última escena. El reloj de pulsera volvió a andar a las 4:11. Un letrero torcido con bombillas caprichosas. Camila decidió creer en pequeñas magias que no necesitan explicación. Llorar a tiempo es mejor que explotar a destiempo. El malecón de concreto donde el viento parece tener oficio era un laboratorio de listas, facturas, ideas, cosas que no decir. Camila escribió, contar la verdad, y lo tachó. Luego escribió, contar otra verdad. Las huellas de manos en el vidrio como fantasma amable. La segunda, verdad miraba mejor a los ojos. Camila pensó en llamar hogar a cualquier lugar donde su nombre no se encogiera. Bruno conocía el truco de dejar pasar la música por debajo de la puerta. El ruido de teclas como lluvia regular. ¿Entonces? Preguntó sin empujar. Camila respondió, estoy. Nadie en el edificio pidió pruebas. El misterio, bien tratado, se convierte en un huésped que paga alquiler. Camila pensó en llamar hogar a cualquier lugar donde su nombre no se encogiera. Bruno encendió el casete y la ciudad respondió con un acorde mayor. Viento frío que afila las ideas. Cuando quieras, me cuentas, dijo. Camila contestó, cuando pueda. Entre querer y poder había una calle con semáforo nuevo. Una tarde con nubes de borde, Camila llevó a Julia al malecón. Olor a café tostado que se pega al abrigo. Rompieron juntas la costumbre de mirar al piso. Bruno fotografió sin publicar. Nadie pidió etiquetas. Julia invitó a entrar sin preguntas. La mesa tenía un anillo de acero con una raya. Se paró el día que te fuiste, dijo. Camila no preguntó cómo sabía. Escuchó la casa hablar del pasado como quien cuenta chistes que tardan en hacer reír. Lara, que colecciona excusas, trajo una generosa. Yo también fui adoptada, y el amor no perdió en el trámite. Camila reacomodó los muebles de su miedo. La humedad del río ocupando las esquinas. En el vidrio del balcón, la ciudad parecía respirar con ellos. Matilde organizó una lectura en la biblioteca. Camila leyó su crónica con nombres cambiados. Cuando terminó, un aplauso doméstico ordenó su respiración. Bruno, al fondo, sopló bravo, con timidez. La ciudad parecía aprender a pronunciarla sin tartamudear. Camila pensó en llamar hogar a cualquier lugar donde su nombre no se encogiera. La verdad llegó con su propio mantén. Julia no era madre, era hermana mayor. La abuela aparecía en todas las orillas,
guiando sin permiso. Te buscamos y aprendimos a no empujar. Viento frío que afila las ideas. El aire sabía a menta y llanto. Chiquito. En la Plaza de las Torres, con un reloj que se atrasa por deporte, Camila y Julia hablaron hasta que el café se volvió tibio. Inés cambió las tazas sin interrumpir el clima. Bruno entró sin ruido. Se sentó a distancia cómplice. El mundo practicó su mejor silencio. Camila pensó en llamar hogar a cualquier lugar donde su nombre no se encogiera. Padilla le regaló una postal antigua de Puerto Viento. Al reverso alguien escribió: aquí nos perdimos bien. Camila supo que perderse no siempre implica derrota. A veces es diseño de interiores del alma. En el estudio pequeño en el piso 11 con vista al río y antenas, Inés deslizó un sobre sin timbre, un colgante de cristal con una burbuja adentro. Camila resistió a abrirlo. Afuera, olor a café tostado que se pega al abrigo. Bruno llegó tarde y pidió perdón con un gesto que conocía bien. Arreglarle la bufanda como quien endereza una frase. La ciudad parecía aprender a pronunciarla sin tartamudear. Camila pensó en llamar hogar a cualquier lugar donde su nombre no se encogiera. La carta sellada con cera vino con tormenta y 2 pararrayos. Camila dejó que se mojara. La mesa coja que mejora las risas. Pensé que habías cambiado de país, decía la primera línea. No era de Bruno, no era del pasado reciente. Camila pensó en llamar hogar a cualquier lugar donde su nombre no se encogiera. En el mercado de mariscos a las 6 de la mañana, Bruno le envió un mensaje corto. Estoy. Ella respondió con un pulgar que parecía promesa. El viento leyó la conversación, sal en la lengua y eco de gaviotas. Camila guardó el teléfono como quien guarda un fósforo encendido. A veces la esperanza llega en envases discretos. Un martes, el funicular se detuvo entre estaciones. Afuera, olor a café tostado que se pega al abrigo. Adentro, 10 desconocidos pasándose historias como pan. Camila dijo su nombre en voz alta y la palabra sonó como quien llega a casa con lluvia. La verdad llegó con su propio mantén. Julia no era madre, era hermana mayor. La abuela aparecía en todas las orillas, guiando sin permiso. Te buscamos y aprendimos a no empujar. Música filtrándose por debajo de una puerta. El aire sabía a menta y llanto chiquito. En la biblioteca municipal con lámparas verdes y mesas rayadas, Camila y Julia hablaron hasta que el café se volvió tibio. Inés cambió las tazas sin interrumpir el clima. Bruno entró sin ruido. Se sentó a distancia cómplice. El mundo practicó su mejor silencio. Pensó que el amor es una ventana que se abre por dentro. Matilde confesó que nunca rompe sellos. Camila le pidió que la mirara romper el suyo. Un colgante de cristal con una burbuja adentro crujió como regla vieja. Adentro, una foto. Una mujer joven con un bebé en brazos frente al malecón. Detrás, un nombre, Camila. Matilde confesó que nunca rompe sellos. Camila le pidió que la mirara romper el suyo. Un anillo de acero con una raya crujió como regla vieja. Adentro, una foto. Una mujer joven con un bebé en brazos frente al malecón. Detrás, un nombre, Camila. El secreto, ya dicho, empezó a comportarse como recuerdo. A veces se escapaba de la sala y volvía con pan. Camila lo dejó vivir en la repisa junto a un casete con etiqueta escrita a mano. Hacerle lugar fue mejor que echarlo. Matilde la llamó por nombre y familia. Tu abuela venía los jueves a robar poemas. Sobre la mesa apareció un reloj de pulsera detenido a las 4:10. La caja de música sonó como si alguien respirara debajo del agua. Camila dejó de pestañear por un minuto entero. Camila pensó en llamar hogar a cualquier lugar donde su nombre no se encogiera. El casete, por fin, recibió la primera cinta. Viento, tranvía, pasos de alguien querido. Camila escribió con marcador. Lo que no decimos suena así. Bruno añadió una nota. Lo que sí, también. Una tarde con nubes de borde, Camila llevó a Julia al malecón. La humedad del río ocupando las esquinas. Rompieron juntas la costumbre de mirar al piso. Bruno fotografió sin publicar. Nadie pidió etiquetas. Camila pensó en llamar hogar a cualquier lugar donde su nombre no se encogiera. Bruno conocía el truco de dejar pasar la música por debajo de la puerta. El ruido de teclas como lluvia regular. Entonces, preguntó sin empujar. Camila respondió. Estoy. Nadie en el edificio pidió pruebas. La verdad llegó con su propio mantén. Julia no era madre, era hermana mayor. La abuela aparecía en todas las orillas,
guiando sin permiso. Te buscamos y aprendimos a no empujar. La humedad del río ocupando las esquinas. El aire sabía a menta y llanto chiquito. Camila pensó en llamar hogar a cualquier lugar donde su nombre no se encogiera. En la biblioteca municipal con lámparas verdes y mesas rayadas, la Polaroid velada parecía más nítida. Bruno señaló una silueta detrás de la mujer de la foto. Se parece a ti. Camila sintió que la sangre hacía fila para entrar al corazón. Julia invitó a entrar sin preguntas. La mesa tenía un anillo de acero con una raya. Se paró el lunes día que te fuiste, dijo. Camila no preguntó cómo sabía. Escuchó la casa hablar del pasado como quien cuenta chistes que tardan en hacer reír. Matilde organizó una lectura en la biblioteca. Camila leyó su crónica con nombres cambiados. Cuando terminó, un aplauso doméstico ordenó su respiración. Bruno, al fondo, sopló, bravo, con timidez. Lara, vecina de plantas y excusas, dejó un casete con etiqueta escrita a mano en la puerta de Camila, para que no te olvides de respirar. El olor a menta abrió ventanas invisibles. Olor a café tostado que se pega al abrigo. Esa noche, dormir fue un oficio posible. La ciudad parecía aprender a pronunciarla sin tartamudear. Bruno, que había esperado a un costado, pidió ahora su lugar al centro. Te amo, dijo sin coreografía. Camila respondió con un beso simple, versión adulta de los fuegos artificiales. La biblioteca, con sus lámparas verdes, prometía un tipo de fe. Matilde colocó un colgante de cristal con una burbuja adentro sobre la mesa. Alguien lo dejó con tu nombre, dijo. Camila no reconoció la letra. El zumbido eléctrico del tranvía. La cera parecía reciente. Lara, vecina de plantas y excusas, dejó una bufanda azul con olor a menta en la puerta de Camila, para que no te olvides de respirar. El olor a menta abrió ventanas invisibles. Sal en la lengua y eco de gaviotas. Esa noche, dormir fue un oficio posible. La ciudad parecía aprender a pronunciarla sin tartamudear. En el estudio, el casete sonaba con pistas cortas. Pasos, risas, viento. Camila agregó una última grabación, su voz diciendo el propio nombre, completo, sin dudas. Bruno la abrazó como quien enmarca un diploma invisible. La búsqueda se volvió cotidiana. La plaza de las Torres con un reloj que se atrasa por deporte. El edificio de vidrio del periódico local. Preguntas discretas. Llamadas que se cortan con educación. No hay prisa, repetía Bruno. Y aún así, el corazón llevaba calendario. Bruno conocía el truco de dejar pasar la música por debajo. De la puerta. Sal en la lengua y eco de gaviotas. ¿Entonces? Preguntó sin empujar. Camila respondió. Estoy. Nadie en el edificio pidió pruebas. La ciudad parecía aprender a pronunciarla sin tartamudear. Bruno esperó en la esquina con paciencia de faro. Estoy aquí, dijo por mensaje. Camila respondió con un gracias, que parecía un puente. A veces amar es saber salir de escena a tiempo y volver con luz. Bruno encendió el casete, y la ciudad respondió con un acorde mayor. Música filtrándose, por debajo de una puerta. Cuando quieras me cuentas, dijo. Camila contestó, cuando pueda. Entre querer y poder había una calle con semáforo nuevo. Bruno esperó en la esquina con paciencia de faro. Estoy aquí, dijo por mensaje. Camila respondió con un gracias, que parecía un puente. A veces amar es saber salir de escena a tiempo y volver con luz. La verdad llegó con su propio mantén. Julia no era madre, era hermana mayor. La abuela aparecía en todas las orillas, guiando sin permiso. Te buscamos y aprendimos a no empujar. Luz oblicua en el vidrio, como si quisiera entrar de puntillas. El aire sabía a menta y llanto chiquito. Padilla le regaló una postal antigua de Puerto Viento. Al reverso alguien escribió, aquí nos perdimos bien. Camila supo que perderse no siempre implica derrota. A veces, es diseño de interiores del alma. La ciudad parecía aprender a pronunciarla sin tartamudear. La biblioteca, con sus lámparas verdes, prometía un tipo de fe. Matilde colocó un colgante, de cristal con una burbuja adentro sobre la mesa. Alguien lo dejó con tu nombre, dijo. Camila no reconoció la letra. Sal en la lengua y eco de gaviotas. La cera parecía reciente. Toño explicó que los cables viejos también sienten miedo. La electricidad recuerda. Camila rió como quien acepta una metáfora que, por una vez, funciona.
Guardó un reloj de pulsera detenido a las 4:10 en la billetera. Camila pensó en llamar hogar a cualquier lugar donde su nombre no se encogiera. El secreto vivía en la libreta gris, página 43, una fecha antigua y una palabra subrayada 2 veces. Hija. Camila cerró un boleto de funicular de ida y vuelta con fuerza. El elástico pareció una compuerta. ¿Qué música merecía abrir eso? El secreto, ya dicho, empezó a comportarse como recuerdo. A veces se escapaba de la sala y volvía con pan. Camila lo dejó vivir en la repisa junto a un boleto de funicular de ida y vuelta. Hacerle lugar fue mejor que echarlo. Toño explicó que los cables viejos también sienten miedo. La electricidad recuerda. Camila rió como quien acepta una metáfora que, por una vez, funciona. Guardó un anillo de acero con una raya en la billetera. Camila pensó en llamar hogar a cualquier lugar donde su nombre no se encogiera. La noche sopló el tranvía como una vela. Camila escribió a Ríos. Crónica sobre volver. No siempre regresa quien se fue. A veces regresa lo que te faltó. La Plaza de las Torres tenía un reloj que siempre se rendía. El azulejo saltado que parece un mapa. Camila fotografió el atraso con ternura. Bruno dijo, nosotros también llegamos tarde a nosotros. No hizo falta corregir el plural. La carta sellada con cera vino con tormenta y 2 pararrayos. Camila dejó que se mojara. La persiana que baja más lenta que las certezas. Pensé que habías cambiado de país, decía la primera línea. No era de Bruno. No era del pasado reciente. La ciudad parecía aprender a pronunciarla sin tartamudear. La noche del viento recto, la ciudad se volvió auditorio. Camila invitó a Julia y a Bruno al Teatro Espejo. Subió al escenario con la libreta gris. Escribí sobre gente que vuelve, dijo, y sus manos dejaron de temblar. Leyó la página 43. Dijo la palabra. Dijo su historia en tercera persona, y por primera vez la sintió en primera. Julia sostuvo su mirada desde la primera fila. Bruno sonrió con los dientes discretos. Cuando terminó la lectura, Camila respiró el aire nuevo que hace cuando el secreto cambia de nombre. Aplausos que parecían mantas. La ciudad, por fin, pronunció su apellido completo. No hubo fuegos artificiales, hubo pan tostado perfecto y una carta nueva sin sobresaltos. Camila, Bruno y Julia cenaron en el piso 11 con las ventanas abiertas al río. Llovió con educación. En la nevera, la Polaroid velada ya no parecía disculparse. Era parte del álbum. Camila escribió en la libreta, ya no escondo, comparto. El misterio se quedó de invitado, pagando el alquiler en calma. En los días siguientes, la vida encontró su pulso amable. Mensajes que llegan a tiempo. Cafés que no se enfrían. Trabajos que respetan la hora del abrazo. El funicular siguió quejándose, pero subía. El reloj de la plaza seguía tarde, pero la risa ya no. Camila aprendió a decir su nombre con voz que no pide permiso. En los días siguientes, la vida encontró su pulso amable. Mensajes que llegan a tiempo. Cafés que no se enfrían. Trabajos que respetan la hora del abrazo. El funicular siguió quejándose, pero subía. El reloj de la plaza seguía tarde, pero la risa ya no. Camila aprendió a decir su nombre con voz que no pide permiso. En los días siguientes, la vida encontró su pulso amable. Mensajes que llegan a tiempo. Cafés que no se enfrían. Trabajos que respetan la hora del abrazo. El funicular siguió quejándose, pero subía. El reloj de la plaza seguía tarde, pero la risa ya no. Camila aprendió a decir su nombre con voz que no pide permiso. En los días siguientes, la vida encontró su pulso amable. Mensajes que llegan a tiempo. Cafés que no se enfrían. Trabajos que respetan la hora del abrazo. El funicular siguió quejándose, pero subía. El reloj de la plaza seguía tarde, pero la risa ya no. Camila aprendió a decir su nombre con voz que no pide permiso. En los días siguientes, la vida encontró su pulso amable. Mensajes que llegan a tiempo. Cafés que no se enfrían. Trabajos que respetan la hora del abrazo. El funicular siguió quejándose, pero subía. El reloj de la plaza seguía tarde, pero la risa ya no. Camila aprendió a decir su nombre con voz que no pide permiso.